In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. خۆشەویستان هەر لە Treasure Island لەو چیرۆکە At the Spyglass'n دێنە سەر episode 3 کە باسی At the Spyglass'n. Spyglass شوێنێکە میوانخانەیەکە پێی دەڵێن Spyglass هەر لەو شوێنە بابزانین ڕووداوەکانی ئەو شوێنە چین لەگەڵم بن. After breakfast, the square asked me to take a note to Long John Silver. دوای نانی بەیانی سکوار داوای لێکردم نامەیەک بۆ Long John Silver ببەم. Asked me to take a note to Long John Silver. He told me to go to the Spyglass. پێی گوتم بڕۆمە Spyglass. Spyglass and in at the other end of the docks. کە میوانخانەیەکە لەو سەریتری لەنگەرگاکان. I went gladly because I was pleased to be able to see the busy port at all the ships again. بە خۆشحاڵیەوە ڕۆیشتم چونکە دڵخۆش بووم کە توانیم دووبارە بەندەرە قەرەباڵغەکە و هەموو کەشتیەکان ببینمەوە. Busy port بەندەری قەڵەباڵغ and all the ships هەموو کەشتیەکان. The inn was full of loud sailors. دەڵێ ئەو میوانخانەی پڕ بوو لە دەریاوانی دەنگ بەرز دەنجی خوان بەرز دەکرد و هات و هاوار بوو. And I was almost too frightened to go inside. منیش خەریک بوو زۆر دەترسام یعنی کە بچمە ژوورەوە. As I was waiting at the door کاتێک لە دەرگە چاوەڕێم کرد I saw a man as he came out of a side room. پیاوێکم بینی لە ژوورێکی تەنیشتەوە هاتە دەرەوە. And I thought he must be Long John Silver. من پێم وا بووکەوە ئەوە Long John Silver. His left leg was cut off near the top. قاچەپی نزیک سەرەوە بڕابووە. And under his left shoulder he carried a crutch on which he moved about easily. دارشەقەیەکی پێبوو کە زۆر باسانی پێی دەجوولایەوە و هاتوچۆی پێدەکرد. He was very tall and strong. کەسێکی باڵا بەرزی بەهێز بوو. With an intelligent face. ڕوخسارێکی زیرەکانە یاخود ژیرانەی هەبوو. And he was serving the people at the tables with a smile. و بە زەردەخەنەوە خزمەتی ئەو خەڵکەی دەکرد کە لەسەر مێزەکان دانیشت بوون. From the very first time I had read about Long John Silver in Trelawney's letter. لە یەکەم جارەوە کە لە نامەکەی تریلۆنی دەربارەی Long John Silver خوێنمەوە. I had been frightened that he might be the one-legged sailor that the captain had told me about. دەتسام کە ئەو دەریاوانە یەک قاچە بێت کە کاپتنەکە باسی بۆ کردبووم پێشتر. But one look at this man was enough. بەڵام تەنها یەک نیگا بۆم پیاوە بەس بوو. I had seen the captain, Black Dog, and the blind man Pooh, and I thought I knew what a pirate was like. Very different from this clean and pleasant innkeeper. من کاپتنەکە و Black Dog و پێوی کوێرم بینی. واوەی لە ئێپیسۆدەکانی پێشتر باسمان کرد. وامزانی دەزانم چەتەی دەریا چۆنە زۆر جیاواز بوو لەو میوانخانەوانە خاوێن و ڕووخۆشە. I knew زانیم what a pirate was like. چەتەکان چۆن بوون. Very different from this clean and pleasant innkeeper. زۆر جیاواز بوون لەگەڵ ئەو شاگرتێکەوە لە میوانخانەکە بوو کە ڕێک و پێک و پاک بوو. ئەوان پیس و پەرۆز بوون. بەو شێوێ. I walked closer to him. من لێی نزیک بوومەوە. Held out the note and said, Mr. Silver, sir. چوومە نزیک لێ و نامەکەم بۆ ڕاکتوتم بەڕێ سیلڤەر گەورە. Yes, my boy. And who are you? He answered. ئەویش وەڵامی داوە بەڵێ کوڕم ئەی تۆ چیت. I gave him the note. نامەکەم دایە. Oh, he said, quite loudly and seeming surprised. بەدەنگێکی تاڕادەیەک بەرز وەک ئەوەی سەرسام بێت گوتی Oh, you are the new cabin boy. I am very pleased to meet you. تۆ کوڕە خزمەتگوزارە نوێیەکەی ناو کەشتیەکەی زۆر خۆشحاڵم بە ناسینت. You are the new cabin boy. I am very pleased to meet you. Just then, هەرەو کاتە I noticed one of the men sitting on the other side of the room as he suddenly stood up and walked to the door.
ڕێک لەو کاتدا سەرنجی یەکێک لەو پیاوانەمدا کە لەو سەری تری ژوورەکە دانیشت بوو کاتێک لە پڕ هەستا و بەرەو دەرگاکە ڕۆیشت. I recognized him at once. یەکسەر ناسیمەوە. Hey, I shouted. هاوارم کرد. Stop him, it's Black Dog. He's one of the pirates. Hey, بیگرن ئەوە Black Dog ئەوە یەکێکە لە چەتەکانی دەریا. I don't care who he is. گرنگیم بۆ نەداو چێیە. Cry Silver. I don't care who he is. Cry Silver. Silver هاواری کردوتی من گوێ نادەمێدا خۆ چێ و چێ نییە. But he hasn't paid for his drink. Is Harry run and catch him. گوتی من گوێ نادەمێدا خۆ کەسە چێ و چێ نییە. بەڵام پارەی خواردنەوەکانی نەدایە هاری دەی ڕاکە و پشتەمەلی بگرە. سیلڤەر هاواری کرد بۆ من گرنگ نییە و چێ بەڵام پارەی خواردنەکانی نەداوە هاری ڕابکە و بی. A man near the door jumped up and ran out of the inn after him. پیاوێک نزیک دەرگاکە هەستا و بە دوایدا لە میوانخانەکە ڕای کردە دەرەوە. Who did you say he was? A pirate? In my inn. I can't believe it, said Silver, who was now very excited. Silver کە ئێستا زۆر بەجۆش بوو وتت ئەو چێیە چەتەی دەریا؟ لە میوانخانەکەی مندا ناتوانم بڕوا بکەم. Morgan, he called to a man sitting in a bar. هاواری کرد بۆ پیاوێکە لە بارەکە دانیشت بوو کە ناوی مۆرگن بوو. Morgan. You were drinking with him. تۆ لەگەڵت دەخواردەوە. You have never seen him before. پێشتر ئەوت نەبینیوە. Have you? وایە؟ You didn't know. نەشت زانی his name. Did you? ناویش نەزانی وایە؟ I had become worried when I found Black Dog at the spyglass and I watched the cook carefully. کاتێک Black Dogم لە spyglass دۆزیەوە نیگەران بووم بە وردی چاودێری چێشتلێنەرەکەم دەکرد. But he was too ready and too clever for me. بەڵام ئەو زۆر ئامادە و زۆر زیرەکتر بوو بۆ من. He laughed and joked with me. لەگەڵم پێ دەکەنی و سۆبەتی دەکرد. And said that I was a clever boy. دەیگوت کە من کوڕێک زیرەکم. By the time Harry had come back empty-handed and had been shouted at loudly by Silver, I felt sure that Silver was an honest man. ئەو کاتێ هاری بەدەست بەتاڵی گەڕایەوە و سیلڤەر بەدەنجی بەرز هاواری بەسەردا کرد. دڵنیا بووم کە سیلڤەر پیاوێکی دەست پاکە. A little while later, کەمێک دواتر, he took me back to see Trelawney. منی بردە لای تریلۆنی کە بیبینم and we walked by the keys together. دواتر منی بردە بۆ لای تریلۆنی و پێکەوە بەلای کەنارەکاندا پیاسەمان دەکرد. keys واتە کەناراوەکان. He was very interesting. ئەو زۆر دڵخۆش بوو and told me all about the different ships that we passed. هەموو شتێکی دەربارەی ئەو کەشتێ جیازانە پێوتم کە بەلایاندا تێپەڕین. Their rig, their weight and nationality and where they would sail. شێوەی چارۆکەکانیان کێشیان و ڕەگەزنامەیان بۆ کوێ دەڕۆن. Long John excitedly told the squire and the doctor the whole story. Long John بە پەرۆشیەوە تەواوی چڕۆکەی بۆ سکوایر و دکتۆرەکە جێڕایەوە. The two gentlemen said it was a shame that Black Dog had escaped, but we all agreed that nothing could be done. ئەو دوو بەڕێزەوتیان جێگەی داخەکەوە Black Dog هەڵات بەڵام هەموومان ڕێکەوتی لەسەرەوەی کە هیچ شتێک نییە بکرێت. We all agreed that nothing could be done. As Long John left, ئەو کاتەی John ڕۆیشت, the two gentlemen thanked him for his trouble. کاتێک Long John ڕۆیشت ئەو دوو بەڕێزە سوپاسیان کرد بۆ ئەو زەحمەتەی کێشا بوو. Everyone on board by 4 this afternoon, shouted the squire after him. Squire بە دوای هاواری کرد. هەمووان کاتژمێر 4 پاشنیۆر لە ناو کەشتی بن. Everyone on board لە ناو کەشتی بن on board by 4 this afternoon. What a wonderful man, said the squire and then turned to me. Now come with us, Hawkins, and we will see the ship. سکوار وتی چ پیاوێکی سەرسوڕهێنەرە و پاشان ڕووی تێکردم و وتی ئێستا وەرە لەگەڵم هاوکینز با کەشتێکە ببینین. Where did the squire ask Jim to take a note? سکوار داوای لە جیم کرد کە نامەکە بۆ کوێ ببە. The squire asked Jim to take a note to Long John Silver at the spyglass.
سکوار داوا لێکردنامەیەک بۆ لۆنگ جۆن سیلڤەر با لە میوانخانەی سپای گلاس. Why was Jim glad to go to the inn? Why was Jim glad to go to the inn? بۆچی جیم دڵخۆش بوو بچێتە میوانخانەکە؟ He was glad because he was pleased to see the busy port and all the ships again. دڵخۆش بوو چونکە پێی خۆش بوو دووبارە بەندەرە قەرەباڵەکە و هەموو کەشتیەکانی ئەوێ ببینی. What was Jim's initial physical description of Long John Silver? جیم لە سەرەتادا چۆن وەسفی فیزیایی لۆنگ جۆن سیلڤەری کرد، یعنی وەسفی ڕواڵەت. He was very tall and strong with an intelligent face, a cut-off left leg, and he carried a crutch. ئەو زۆر باڵا بەرز و بەهێز بوو، ڕوخسارکی ژیرانەی هەبوو، قاچی چەپی ڕابووە و دارشەقەیەکی پێبوو. Why did Jim initially decide that Silver was not a pirate? بۆچی جیم لە سەرەتادا بڕیاریدا کە سیلڤەر چەتەی دەریانیە، پێی وابوو سیلڤەر چەتەی دەریانیە؟ Because Silver appeared to be a clean and pleasant innkeeper, چونکە وا دەردەکەوت کەسێکی پاک و خاوێن بوو، شاگردێکی پاک و خاوێن لە میوانخانەکە. Very different from the pirates, زۆر جیاواز لەگەڵ چەتەکان. Jim had known like black dog and poo. Pirates Jim had known like black dog and poo. چونکە لەگەڵ black dog و poo زۆر جیاواز بوو. جیم ئەوان دەناسیش کە سیلڤەر وەک میوان خانەوانەیەکی خاوێن و ڕووخۆش دەرکەوت، زۆر جیاواز بوو لەو چەتانەی جیم دەیناسین وەک black dog و poo. Who did Jim recognize in the inn? And what did he shout? جیم چێی لە میوانخانەکە ناسیەوە و هاواری چی کرد؟ Jim recognized Black Dog and shouted, "Stop him, it is Black Dog, he's one of the pirates." Jim Black Dogی ناسیە و هاواری کرد، بیگرن ئەوە Black Dogەوە، یەکێکە لە چەتەکانی دەریا. What was Silver's reaction when Jim shouted at Black Dog? کاردانەوەی سیلڤەر چی بوو کاتێک جیم هاواری بەسەر Black Dogدا کرد؟ Silver was angry because Black Dog had not paid for his drinks and ordered his man, Harry, to catch him. Silver تووڕە بوو چونکە Black Dog پارەی خواردنەوەکانی نەدابوو و فەرمانی بە پیاوەکەی هاری کرد کە بیکرێ. What questions did Silver ask Morgan to prove he didn't know Black Dog? Silver چ پرسیارێکی لە مۆرگان کرد بۆ ئەوەی بیسەلمێنێت Black Dog ناناسێ؟ He asked Morgan, "You have never seen him before, have you? You didn't know his name, did you?" لە مۆرگانی پرسی پێشتر نەدی بوو وایە؟ ناوی ئەوت نەدەزانی وایە؟ How did Jim feel about Long John Silver by the end of the visit? جیم لە کۆتایی سەردانەکە چ هەستێکی بەرامبەر Long John Silver هەبوو؟ He felt sure that Silver was an honest man. دڵنیا بوو کە Silver کەسێکی پێک و ڕازگۆیە. Because Silver laughed, چونکە Silver پێکەنی و joked سوعبەت دەکرد and praised him و مەدحی جیمی دەکرد، ستایشی دەکرد. What did Silver talk about when walking back to the square with Jim? Silver لە کاتی گەڕانەوە بۆ لای سکوار لەگەڵ جیم باسی چی کرد؟ He told Jim all about the different ships they passed, their rig, weight, nationality and where they would sail. هەموو شتێکی دەربارەی ئەو کەشتە جیاوازانە بە جیموت کە بەلایاندا تێپەڕ دەبوون، شێوە و چارۆکەکانیان و کێشیان و ڕەگەزنامەیان بۆ کوێ دەڕۆن. What time did the square tell Silver that everyone had to be on board? The square چ کات ژمێرێکی بە Silver وت کات دەبێت هەمووان لە ناو کەشتی بن؟ The square shouted, "Everyone on board by 4 this afternoon." سکوێر هاواری کرد هەمووان کاتژمێر 4 پاشنیوڕۆ لە ناو کەشتی بن. بەڵێ خۆشەویستان، هاتنە کۆتایی ئەو بابەتەش بە هیوای سەرکەوتن شێر و لایک و سەبسکرایبتان لەبیت نەچێت.